wythnos. Reit ta, pwy sy'n barod am her yr wsos arall? Wel, Cwlwm Tafod ydy hi. A da ni wrth yn bodda yn gweld eich fideos chi gyd. Felly, peidiwch yn phoeni os na da chi'n llwyddo. Da ni yn offi gweld hynna fyd. Reit, dyma hi, y Cwlwm Tafod. Llyfrgellydd yn Llanelli yw... Na, dim yn Llanelli, yn Llanelli. Llyfrgellydd yn Llanelli yw Llywelyn. Nes i ddechrau Llywelyn wan do. Llyfrgellydd yn Llanelli yw Llywelyn a chollodd 6 llyfr... Llyfrgellydd yn Llanelli yw Llywelyn a chollodd 6 llyfr lliwgar. Honno ni. Reit, eich tro chi wan iawn. Felly anfonwch eich fideos ar e-bost i cyw.cymru neu trwy'r ffurflen gysylltu ar yn gwefan ni. Bob lwc! Her y wythnos.